Aba batushoboorora ngu amaizi g'omugyera ogu nigo barikunywa bakateekyesa, bakogyesa bakabaganaho n'amatungo gaabo. Twine amaizi mabi, nikyo kizibu kyaitu ky'abantu ba Nyakahanga B nangwa na Nyakahanga A nari amarembo ya kabiri. Amaizi nigo aga agu tutwire nitukoresa, titwine maizi turi aha. Go nigaturwaza kwonka eky'okukora tikiine. Orabaho kandi n'obu wakuringurizayo amaizi g'okunywebwa abantu g'okuteeka emere abantu bakagirya noorora ni mabi nigara ni mabi nitwendamu payipu. Abataka batugambira oku bagyerizeho okutwara enshonga zaabo omu beebembezi baabo ngu kwonka tihaine kyakozirwe. Kwonka titwine mudumu n'ogu na gumwe. Nibaija abeebembezi baitu baturambura, tubeereka ensoro zaitu, baturaganisa ku baaza kutukorera amaizi, ku baaza kutukorera emidumu. Kwonka omu kyaro kyaitu eki tiharimu omudumu n'ogu na gumwe. Tutwire nitutaha amaizi aha izooba aha mugyera gwaitu ogu, niho buri kimwe ente niho zirikunywera, embuzi, buri kimwe kyona n'oruguru abantu nibogyezayo. Abataka aba ebi baabigamba obu baaba nibakora burungi bwansi bwanyima ya Kanso Cohen Kyampene okumara kubareetera karuvati 6 ez'okukora orutindo orwa Nyakabare ahabw'okumara emyaka erikurenga omuri 30 bataine rutindo ahabw'okutwarwa amaizi. Ogwo omwanya gumazire emyaka nka 30 tukurwana n'oruguuto orukwenda ngu tukatunga oruguuto orukunywanisa Nyakahanga hamwe na Ryamarembo. Hakataire twine eisomero ryaitu hariya abaana ku amaizi gabaire nigaijura obundi babura kusoma. Mbwenu nyowe nka Honorable Kansara ninsiima Cohen Kyampene ahabw'okubaasa kutureetera karuvati tukaziteeka aha mwanya ogu. Okubanza ninza kubanza kusiima Kanso Cohen ayatureetera karuvati ezi, omuhanda n'amazima tukagushara oku twagushaza ebisangire nitwetaaga karuvati eza 900 kandi ezikutwara akasente kingi kegomborora tutakapurocuwaringire. Mbwenu nimusiima kandi nimusiima munonga. Omwe aha bataka yatushoboorora oku abasinzi babaire nibaraba aha rutindo oru omu shaaha z'ekiro. Ohika omanya ngu nahika aha mugyera gwangye ogu. Obwo osinzire? Buzima waahwire waafiire otwogira oti oyajura oshobora kwajura ogira oti wahika hariya aha buseeri otwoimuka oyemerera otwotambatambuka okihika hariya aha mutwe gw'akashozi batakakashazire ogwogarami. Kanso amanya Cohen Kyampene yashoboorora oku yashangire embeera y'orutindo nikwo kugira ekiteekateeko eky'okubareetera obuyambi. Twine seeri eziri oku na n'oku, twine amashomero agari oku na n'oku. Kwonka abeegi ku babaire nibaruga batakubaasa kuruga oku bakaza oku ahabw'okuba amaizi gaaba gaijwire tokurabaho. So ku twakozire oruguuto ku twarwisya aha na n'oru ku twarwisya aha, hati aha ahagati hagumaho ahabw'okuba okutakanywanisa ruriya na n'oru. So nikyo twashariiremu eriizooba kubareetera karuvati. Abataka tibakoma aho bashoboorora oku baine ekizibu eky'eby'amagara omu kyanga kyabo ngu ahabw'okuba amarwariro gaabo aga gavumenti agabari haihi nihaba hatariyo omubazi. Eirwariro ni Kyamuhanga kandi orikuzayo tokusangayo omubazi kugira ngu omubazi tuguzire guta tuguriyo ohurira ngu bagireeta hati omu kasese ozayo ngu tiharimu omubazi gwona. Teriyo nohika omu irwariro bakugira ngu emibazi tugiine oze kugigura kandi oshanga otiine n'akasente k'okugura omubazi, oshanga otiine sente, oine abaana nibenda kushoma, abaana barwire, naiwe orwire. Bwanyima y'okumara kukora orutindo rwabo, abataka bayoreka okushemererwa obwo bagumize ngu eby'entambura byaza kutereera ahabw'okuba babaire nibatambura engyendo za hare barikwetooroora ekibaire nikireetera baabaihaho esente nyingi eza transport. Egi esaaha nibwo bariyo nibaza kukora ahabw'okuba tutwire kuruga hariya amarembo kuza okwo owaitu Nyakahanga noosasura emitwaro 6 za tupa yaani ekukureetera enku ninga amatafaari. Kwonka egi esaaha orwo orutindo rwarukozire noosasura emitwaro 2 kinikimanyisa ngu obuheereza esente zibe niziza kugyenda aha bindi. Itwe nitukorofayinga kubaasa kusasurira abaana baitu za school fees. Aga gashaka Olivia Nasaasira abwa Tayari West omuri Bushenyi.